hoffech chi ddechrau eich diwrnod fel hyn? Beth am hyn? Awyr iach, tawelwch pur i ddechrau'r diwrnod. Ydych chi wedi blino'n lan ar eich diwrnod yn dechrau fel hyn? Dychmygwch mai hon yw eich ysgol newydd, llawn dysgwyr sy'n barod i ddysgu a chydweithwyr sy'n ysbrydoli. Digwydd bod, mae'r ysgolion hyn yn sir orau Cymru. Does unman yn debyg i Sir Benfro. Dyma ddosbarth cyffredin. Ond rydyn ni ymhell o fod yn gyffredin. Yma, nid yw'r addysg i'r disgyblion yn unig. Fe wnawn ni eich cefnogi chi hefyd, a'ch helpu i ffynnu. Byddwch chi'n rhan o dîm mewn gweithle cefnogol i gefnogi cydweithwyr a disgyblion. Disgyblion sy'n eich gwneud chi'n frwd. Gyda hyn i gyd ar eich stepen drws, a mae'n hawdd cadw pethau'n ddiddorol. A phwy a wyr pwy sy'n cymryd sylw yn awyddus i droedio'ch llwybr. Fe rown ni gymorth i chi ar y dyddiau hwyliog a'r anodd. Ac ar ddiwedd y dydd, rhowch orau i'r beiro a gwnewch y mwyaf o beth sydd ar eich stepen drws a chael y cydbwysedd yna sydd ei angen arno.